alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onará bekkún gom asó. Onarálla aijja aró uggwá video topic loi házir óiyi. Video ibá óilde hás gorí UNHCR or torfóttun ekkán email share goijjé de asé, zedún community leaders ókkol asé, fottí ekzonor héçe. Te añí sairgwá baze faiyí, yián ammá leikké de, zibá uggwá Tashingó e-wallet asé, ibár mutallek hodún detail ókkol share goijjé. Ar ekkán jinis añáre bout zone fusár goijjé de asé, zibá uggwá Tashingó e-wallet asé, ibá submit goillé verify goríbolla hoddin baze asé, endilla jinis yián aiyé. Te onará video ibá full sóren goillé tuáñttún honnántu golti óiye de yián tuñí ottá óiba. Toi hás gorí UNHCR or torfóttun hondilla gorí de asé verify goríbolla hoór, endilla gorí añára goillé añárar account ore verify gorí dibo ítarar torfóttun. Yían añára ziyán email diyé yíanor mazé sai, UNHCR or torfóttun hoódde añára endilla bála hóbor ókkol fúnir, ziín ground or mazé manúic asé, zedún Malaysiar bútore manúic asé, ítarare icára gorédde, ítarar zindigir mazé asé, mani, Tashingó e-wallet, zibá uggwá ítara campaign solaiyé de asé, campaign or zoriya maincór zindigire de asé ítara bodoli farer, asan gorí farer, yíanore zanai diyé, mani yíanor mazé ítara kúci óiye. Ibár zoriya maincór taalukat asan óiye, ar zibá Tashingó e-wallet asé, ibá fottí ekzonolla, endilla hoi de asé, ítarar torfóttun diyan hashtag use goijjé de asé. Te aró ítarar torfóttun zanai dedde, zibá Tashingó e-wallet asé, ibár mazé 18,000 endilla verified goijjá user ókkol óiye, UNHCR or card loiyóre 18,000 maincé de asé, ehón ibá already ehón fakkai gorér. Aró ekkán jinis ítarar torfóttun zanai dedde, zibá Tashingó e-wallet asé, ibár mutallek, ibáre keéngorí verify goré, hínor mutallek hodún noiya poster ókkol, zibá UNHCR Malaysia website asé, ibár mazé ítarar torfóttun tuillé endilla hoiyóre ekkán jinisore zanai der. Ar zibá Tashingó e-wallet asé, ibá zedún 12 bosóror uore manúic asé, ítara estemal gorí faribó de, 12 bosóror nise ziín, mani manúic asé, ítara Tashingó e-wallet ibáre estemal gorí no faribó. Yíanore hoiyé. Aró zanai dedde, tuáñttún tuáñr account ore verify gorá forer goillé, asanor sáte ói zaiboi, ziín añára rasta dahái didde asé, híin mozin goillé. Zibá verification asé, ibá reject ói zagói de hodún main jinis asé. Éçe bútore onará verify goríbar somot mazé onarar ziyán ekkán UNHCR or card asé, yíanore clear gorí photo mari baade, ar hodún option or mazé tuñí zaiba, ziyán ekkán purpose of account opening hoiyóre ekkán option asé, yían ar ekkán source of fund hoiyóre ekkán option asé. E dini option or mazé tuñí héntun, zibá Tashingó e-wallet asé, héçe hodún option banai asé, héçe tuñí others leká yíanore de asé lekí diba, no táile tákere goillé tuñí option yían basí diba. Option óilde purpose of account opening, yíanot tuñí kiyólla account ibá kúlodde, héçe tuñí leká diba de others, engori leká yían diba. Ar ekkán óilde, ar ekkán óilde source of fund. Tuñí thiañ hamot din hontún aiyér endilla ekkán option, yíanor mazé tuñí others ziyán asé, yíanore basiyóre diba. Ar ekkán jinis añáre beci sá maincé onará fusár goródde asé, zibá uggwá DuitNow ID asé, ibá loiyóre añárar fúnor nombor loi de asé link no. Yíanolla de asé ekkán jinisore highlight goijjé de asé, zibá DuitNow ID asé, ibá loi añárar fún nombor loiyóre no mile de kiyólla goillé, añárar torfóttun endilla fún nombor ókkol bodolat táke. Tún zibá fún nombor asé, ibáre de asé barbar bodoli féle, kiyólla añár fúnor sim ziyán asé yían hóraf ói giyé goillé, añí yíanore wafes loi no fari, kiyólla yían añárar namot no, aró zonor namot, añárattú goitté muckil de yíanor zoriya, zibá DuitNow account asé, ibá ódde active, mogor tuáñr fún nombor zibá asé, híba loiyóre link goijjá no de yíanore hoiyé de. Ziyán ekkán onaráre poster or hotá hoilam, poster yían de asé Refugee Malaysia website ot faiba, ar Telegram channel zibá asé, ibát mazé faiba. Te aró ítarar torfóttun endilla Tashingó e-wallet or mutalek hodún jinis ókkol share goijjé de asé, endilla online or mazé. Aró de asé onará endilla ítarar torfóttun event ókkol faiba, zibá Tashingó e-wallet asé, íbar mutalek buzái dibo de, endilla UNHCR or uggwá team asé, fottí state or mazé zai zai de asé, ín dahái de asé. Ínor mazé onará mani hissa loi fariba, yíanore hoór. Acá gorí onará buijjó, ziyán ítarar torfóttun email diyé de yíanor mazé kiyór mutallek hotá hoiyé de yían. Te onará añár e video share gorí diba, onarár egana gucír hañsé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.